Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Ipamibi na po niya to ang orasyo imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mo mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan as sinautoban sa imong kabutan na atamano nan kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tabo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos.
Ngunyan po aldaw nin Biyernes, Misa Vigilia para sa solemnidad kan Asunsyon ni Santa Maria. Ang sa tuya po mga intensyones, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni Mary Grace Flores, Jomer Del Villar and family, Condes family. Pasasalamat for the gift of life of A.B. Joy Bobis, kan Horel and Bobis family. Mga special na kahagadan, to pass the board exam for psychometrician of Rochelle Aguilar on August 19 and 20, 2026, sa kahagadan ni Rochelle Aguilar and family, for healing of Josephine ni Manuel Dacudaw, para man sa kahagadan ni Chase Caleb Del Villar and family, to pass the nurse's licensure examination on August 29 to 30, 2026, sa kahagadan ni Myrel C. Tisio, to pass the nurse's licensure examination on August 29 to 30, 2026, ni George Luis E. Palcon, to pass the Philippines nurse's licensure examination August 29 to 30, ni kahagadan ni Eliza Jane L. Rivero, also to pass the Philippine Nurses Licensure Examination sa kahagadan ni Camila A. Abanes, to pass the Philippine Nurses Licensure Examination sa kahagadan ni Shane Ann P. Benico, and also to pass the Philippine Nurses Licensure Examination sa kahagadan ni Odeline May Santos, asin para man sa special na kahagadan nin sarong anonymous. Para sa kapahingaluan, kan mga minasunod na kalag, ki Froilan, ni Rosie Biaso Pardo Cantaran family, ki Bernard Joshua, sa kagadan ng sarong anonymous, ki Rafael Cansantillan family, ki Asuncion, ni Mean Noynay, para ki Jesus Hipolita Asin Potensiana, sa kagadan ni Grace Rio Frio, para kay Eutikyo Asin Maria, Canto Tanyes and Macandog family. For all souls, sa kagadan kan Horel and Bobby's family. Para kay Hillary, Elmer, Lilia, Luz, Julian, William, Asin Nelia, sa kagadan ni Desiree Aspe. 9th death anniversary of Domingo, kan Solano family. Para kay Dondon, sa kagadan ni Dado Ante, para kay Natividad, kan Dazal family, para kay Teodolfo, ni Josephine Botin, asin para sa kalag ni Luis, kan Palcon family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Umawunan kagurangnan, mag-awit sa kaugmahan, tatanugonan gitara, hayupon niya to ang trompeta, asin magtugtog sa arpa. Sa ngarang ka Ama, sinaki, sin ka na Espiritu Santo, Amen. ng kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ning misa kutangon yan, iyan misa Vigilia o misa sa Bisperas, kan solemnidad kan pagsakatan sa langit ki Santa Maria or Asunsyon. Mga tugang ako, taas to makasalan, tangani magkanayo kitang celebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, sin sa indo mga tugang, tarakasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabaya. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos, mayrak man lagod sa tuwan Diyos na makakamhan, sin pagapatawadan sa makasalan, larahod kita sa buhay na daing kasagporan. Amen.
Kagurang nang mahera ka, kagurang nang mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Kagurang nan mahera ka, kagurang nan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buon. Inoo mawika, rinorokyaw mika, sinasamami ka, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, huli ka, nakula mong kamurawayan, kagurang na na Diyos sa deng langit nun, kasamang makakamhan, kagurang na naking buktong Jesucristo, kagurang na na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman, ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan inaban, ako ay sumong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kahiraki kami. Dahil kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalanggaw. Jesucristo kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mabibig kita, O Diyos, na sa mansay sa kapakumbabaan kan palada na Birhen Maria, sanakat mo siya sa grasyang ini, na anbugtong mong aki na mundagikan sa iya, susog sa laman, asin ngunyan naldaw kinoronahan mo, sa urog kalangkaw na kamurawayan, warason sa mo, liken sa iya mga pamibi, na kaming iniligtas, sulikan misteryo kan sa imong pagtubos, magkanigong ikasakat sa imo. Huli kay Jesucristo, kagurang nanyamo sa imong aki, kay babang nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to ang mga babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga kronika. Kaya tinipon ni David sa Jerusalem ang bilog na Israel, tanganing darahon ang kabtanin tipan sa lugar na inandam niya para digdi. Dangan tinipon niya ang mga aking lalaki ni Aaron, asin ang mga Levita. Pinaasan kan mga lalaki ang kabtanin tipan ng Diyos, sa paagi kan mga ulayan, susog sa pinagbuot nin kagurangnan ki Moises. Pinagbuotan man ni David ang mga lider kan mga Levita, na ibugtag ang ibanindang mga tugang, tanganing mag-awit asin magtugtog nin maugmang musika sa mga arpa, lira sa kagimbal. Ang kabtanin tipan ng Diyos,
Dinara ninda sa tuldan na inandam ni David, ibinugtak ninda duman ang kabanin tipan, dangan nagdulot sinda sa Diyos nin mga tinutong na atang sa kamanga dulot para sa katuninongan. Pagkadulot ni David kan mga sakripisyo, binindusyonan niya ang mga tawo sa ngaran nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, bumangon ka sa lugar na sa imong pinagpahingaloan, ay kaasinan sa imong mga arka nin kabanalan. Kagurangnan, bumangon ka sa lugar na sa imong pinagpahingaloan, ika asinan sa imong mga arka nin kabanalan. Sa Bethlehem, nabaritaan mo ang manungod sa kabanin tipan, asin nakuami ini sa kaumahan nin Yarem. Kami nagsabi, dumuman kita sa harong nin kagurangnan, magsamba kita sa atubangan kad sa iyang trono. Kagurangnan, bumangon ka sa lugar na sa imong pinagpahingaloan, ika asinan sa imong mga arka nin kabanalan. An sa iyang mga padi magubingan lugod nin katanosan, an sa imong mga banal na magkurahaw lugod sa kaugmahan, huli ki David na sa imong surugoon, hare pasikwalan an hade na sa imong linahidan. Kagurangnan, bumangon ka sa lugar na sa imong pinagpahingaloan, ika asinan sa imong mga arka nin kabanalan. Huli taansyon pinili nin kagurangnan, minaot niyang ini an magin sa iyang erokan, iyo ini an sakuyang pahingaluan sa God paman, digdi ako maero, huli ta ini an sakong kamauotan. Kagurangnan, bumangon ka sa lugar na sa imong pinagpahingaloan, ika asinan sa imong mga arka nin kabanalan. Ikaduwang babasahon, pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Kunan malalapaon masangliana kan bakong malalapaon, asin kunan magagadanon, masangliana kan bakong magagadanon. Mauutob ang kasuratan na nagsasabi, na daog na ang kagadanan, lubos na ang kapangganahan. O kagadanan, hain ang kapangyarihan mo. O kagadanan, hain na ang sa imong kapangyarihan sa pagkulog. Ang kapangyarihan kan kagadanan sa pagkulog, iyo ang kasaklan. Asin ang kapangyarihan kan kasaklan, iyo ang katugunan. Alagad salamat sa Diyos na iyo ang nagtatao sa to nin kapangganahan, huli kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan maray na bareta, sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang nagtataram si Jesus sarong babae sa kadaklan ang nagsabi sa iya sa makusog na tingog, paladan babaeng nangaki asin nagpasuso sa imo. Alag nagsimbag sa Jesus, urog na paladan ang mga nagdadangog kan tataramon ng Diyos, asin nagutob kayan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Ning kapistahan o solemnidad kan pagsakat kay Maria sa langit
hawak asin kalag o Asunsyon. Pinuunan ining pagselebrar sa sirangan o sa partikan Eastern Church kay ito pang ika-6 na siglo. It was introduced in Rome in the 7th century. On October 1, 1950, Pope Pius XII defined the dogma of the Assumption. He solemnly proclaimed that the Blessed Virgin Mary was taken up to heaven, body and soul, into the glory of heaven at the end of her life. This feast confirms us in the virtue of hope, whereby we seek holiness of life in the midst of our ordinary duties. At the same time, it exhorts us to see heaven as our final home. Pinapaliwanag sa Ebanghelyo na halipot sana na susog Jesus ang nagsusunod, nagtutubod sa iya, sa paikan sa iyang mga tugon, urog na nakakautob kan tataramon ng Diyos kesa itong hihiling sa nakan relasyon sa dugo. Kaya, igwa na sarong passage sa Banal na Ebanghelyo, nagsabi itong naghahanap ki Jesus na kakaiguang garo service duman sa sarong sinagoga, nagabot sa na Mama Mary ang sinan sa iyang mga kamag-anak, asin piganap si Jesus na itoon sa luwas sa iyang magurang. Nasimbag ni Jesus, ang tunay ko ngayang mga magurang, aki, ama, tugang, iyo itong sasabuhay kan tataramonin Diyos. Tunay ining totoo, inulita ang tataramonin Diyos na iyo si Kristo, iyo mismo ang nagpailing kan katunayan kay ining mga nakasurat. Kung si Kristo ang Word of God na nanitawo, nagpailing sa kinaban, an sa iyang buhay is the very fulfillment of the prophecy, no? Kung ang sinasabi sa propesya, manonood kay Kristo, both in the Old Testament and New Testament, ang bot sabihin, si Jesus mismo nagpailing kan fulfillment, no? Itong pag-utob kang sinabi kan sa iyang ama. That is why, kung kita man nagtutubod, ipailing taman sa buhay ta, ang pagsunod, ang pag-utob, kang tataramon ng Diyos. Ninulita, susog sa iya, ang tataramon niya, garuman sa nauran, o tubig, na binabagsak sa kinakban, dahil ni minauli, minabalik sa langit, kundi na gigibuan sa iyang misyon, na pataluboon ang mga itinanom, baribihon ang mga naalang, asin kung ano pa nakaipuhan nin tubig. So it's the same thing na kung gusto tama na mabuhay, gusto tang patawan sa mga kasalan, gibuhon taman o tubon ang mga pigasabi sa banal na kasuratan. Kaya si Mary sa iyang Asunsyon o pagsagat sa langit, na dahil nag-agining kagadanan, anong tinutugdo kay ni na ang nagagadan, tunay na nagagadan, iyo itong dinaguotob kan kabutan kan kagurangnan. Kundi ka nag-uutob, pigbabayular moan sa iyang kabutan, basta sabihin, nagkakasala ka. At sinampadusa kang kasalan, iyo ang kagadanan na daing kasagkoran. Daing nga na iyan mariresolbiran nin pagkabuhay liwat. Kaya, nahiling ta na
uli sa pagkamot kang Dios, tinatawan kita ning kadakol na oportunidad na mahiling ta na every lie, every insult, every refusal to forgive, to be patient with other people, maski saradit po iyan ng mga pagbalya o pagbalgakan kabutan ng Diyos, ang sadit nagdadagdag. Pag dahil binago ang ugali ta, sige sa nang dagdagaan, sa na magdakula. Kaya, naon pa sana sa sadit ang pagbago ng ugali o dahil pagsunod sa kabutan ng Diyos, kay po naining masawata, kay po naining mapundo. Tanganing magbago ng buhay, asin ang pagbagong buhay, iyo ang pagutob sa kabutan kang Diyos. Mary exactly did what her son Jesus Christ did in her own lifetime. Ang isa buhay, ang kabutan kan sayang ama. Kaya pero niya pigasabi sa iyang mga apostoles, igo ako nin tinapay na dain dino aram. So pag baganinda, pag daman sa Maria, taudto, mantang nagbabakal sila nin tinapay, si Jesus man kaulay so sarang babaeng Samaritana. When they returned, ito ang sabi ni Jesus, igo akong tinapay na dainin do aram, sipig apot kan disciple, ano ito kagurang na tinapay? Iyo ngaya ini ang pag-utob. To do the will of the Father is the bread that I eat. I continue to eat. Takunday na ngaya ako maggigibo, magsabuhay, mag-uutob, kan tugod nin Diyos Ama, magagadan ako. So, nahiling tabang importansya. Sa first reading, pigsabi so kaban, nintipan, na everywhere maduman so mga Israelita, kansinda babaklay pa, pasiring sa dagang panuga, kay paninda ang kaban kangipan. So, 10 tugon, no? Na binugtak sa kubong-kubong. Every time they transfer to another place, kay riba po ini. So, si Maria, ang kaban kang tipan. Ninulita si Jesus bilang nabuhay na tataramon kang ama. Iyo po ang nag-star sa tulak ni Maria. So we refer to Mary as the ano nga sa litanya kay Santa Maria, the Ark of Heaven, no? Or the Golden Ark. Dinulita, for 12 months, nakaistaran kagurang nan sa sayang tulak. Ano daw kitaman mga Ark of God's Commandment? Kita man daw so nagtatalima, nagsusunod, naguutob, kang mga manungod sa katugudan kang Diyos, o nagbabalga kayan arual daw, nagtitimak-timakan tataramon kang Diyos, o pigbabasang-basangan sa iyang aran. If Mary was able to preserve the cleanliness, the purity of God's Word, dayo si Kristo, kita man sinasadol. Tanganing magkaigwa, nin kabanalan, nin kalinigan nin buhay, dapat ang tawan nin maninigong pag-ataman, pag-safeguard, pag-protehir, kang gabos na sinasabi sa banal na kasuratan. So if we know the application kan 10 Commandments, ano ang pigasasabi dyan? Dali kaya ng God, dan mga tugon kang Diyos, dai ta masunod. So mga tugon na dai
magadan, irespeto ang buhay, irespeto ang sadiri kang iba, irespeto ang sa indang agom, sa indang relasyon. Di kita pwedeng mag-agom din may agom. All of this will give us life. Pero kung detan pigagalang, ikaw kitang boyfriend, girlfriend, left and right, then we can never attain holiness. We can never attain the purity of Mary. Nasa dumang pa nasa tulak ni Kristo, iyo po ang nagpabanal sa iya. Kaya kung ihilingon ta ang kapistan o solemnidad kan pagsakat kay Mama Mary sa langit, hawak asin kalag, this means na ang kapangyarihan kan pagligtas ni Kristo na day pangani nangyari kan si Maria pinangidam ni Santa Ana sa tulak kay ni Mary was already saved or linigtas na sa kasalan. That's why she was born to be a virgin, to be pure. Mayo nin kasalan. And how is that possible? Then ulit ay ning misyo de Cristo na iligtas ang kinaban, siya po ang enot na linigtas bilang part of the world and supposed to be the perfect creature kang kagurangnan. Siya ang maninigong enot na maresibi kan ginibong pagsakripisyo ni Jesus. So, kung baga, in layman's term, garoso sa iyang bunga kan pagsakripisyo duman sa krus, the first recipient is towards the future. Nakuha nindo. Hindi ay na naghalat na matapos so Paschal Mystery, kagkagurangnan, tas si Mary, day pa man, day pa ipinapangaki, tas siya sa mga ngaki kay Kristo, kang pigpangidang pa sa siya, she was already saved from original sin, na yung first fruit kang pagsakripisyo ni Jesus. That's why, kung kita pigubunyagan, ano pang enot na bunga kaini, kan binunyagan na aki, pinapatawad, ini-erase ang bunga kang kasalan original. Yan ang kasalan na namanata kay Adan asin Eva. And since Mary was the first to receive the forgiveness of Jesus, na-preserve na po siya sa original sin, and she was born pure, mayong kasalan original. Kaya pigasabi ta, conceived without sin. Kung siya daing kasalan na naginibo, magpuuna siya namundag asin nagadan, di man siya dapat magadan. Tang kagadanan is due to sin. Kung di ka nagkasala, di ka magagadan. Kaya po, yan ang pagtubod ta, na si Mary, taday man yung naginibong kasalan, itinaas sa kalangitan. Sabi nga ni, nagturog man sana. So, pigaapod na dormition. Nagturog man sana si Santa Maria, dahil man talaga nagadan. Kaya, dahil man nalapaan sa iyong hawak, orogan sa iyang kalag. So, she is really the best model of being a Christian. Kaya, time and again, under the many titles sa aga, supposed to be piyesta sa Huruan, under the title of Our Lady of Salvation. Day po i-celebrate itong Our Lady of Salvation, no? Instead, ini pong solemnidad ni Santa Maria. And then sa Domingo, na you may sweet on 16. Yeah, 16, no.
15 sa aga, no? So 16, iyo man so, I'm sorry, 15 pa lang kang Our Lady of Salvation. I'm so, nalilibog na. Si 16, Sunday, or is it tomorrow? Tomorrow, no? Sabado. So 16, balik kita sa ordinary time. Kamasalangkaw po so ni Kristo. So sa iyang Sunday in ordinary time. Kaya po, sumunyan, dahil man daw po kung sa aga, I'm sorry, dahil yung anticipated para sa masunod na Domingo, 20th Sunday in ordinary time, maghapon po hanggang sa Bangi, everything will be the solemnity of the Assumption. Kaya ini po ang Bigsilerberta na si Mary sa iyang pag-exempt sa original sin na mismo sa mansa ng gibo kang sa iyang aki na si Kristo na yung paratubos enot na itinao ang nasabing victory sa sayang ina. So before Mary was born, she was already saved from the sin of Adam and Eve, original sin. And ever since, after that, mayo man siyang nagidibong kasalan, kaya maninigo lamang na isakat sa langit na dai mag-aginin kagadanan. In body and soul, Mary was taken up to heaven to be our lasting, everlasting na ehemplo kang pagsunod sa Diyos. Pagsunod na pinapailing kan sa tuyang hawak asin dugo, hawak asin na kalag, mantangoy apakitadigdi sa daga. Lugod sa pagi kang mga pamibi ni Maria Santissima, Nuestra Señora de Asuncion, kita mang kabos, maging faithful sa pagtubod, sa pagsabuhay, kan lambang tataramon na naghahali sa ngoso, kan sa tong kagurangnan. Idinudulot niya mo an ara kasinan tinapay ganing maging kakanon imbuhay na mayong ka sa koran akun mo kagurangnan ansa mo'y ang dulot ngunyan tandakan sa mo'yang pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Magpamibig ka mga tugang tanganin sa kon sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami ako ang sakripisyo nin pagipag-ulian na sin pag-umaw na sa mong sinisilibrar ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan banal na ina kan Dios tangani magdara sa mo sa pag-ako nin kapatawadan asin magparigon sa mo sa danay na
Pagpasalamat, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Nagpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigawasin dapat, matano si nakakaligtas, dahil si minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana daing kasagkoran, tangunyan na aldaw, ang birhen, na inakan Diyos, isinakat sa kalangitan bilang kapinuunan, asin ladawan, kan pagtubos din sa imong simbahan. Asin tanda kan tunay na paglaom, asin ranga para sa mga naglalakbay na banwaan. Kaya tama, nadai ka nagtugot na siya malapa sa lulubngan, tahali sa iyang hawak, siya dai masabing nangaki, kanaki mong nanitawo, ang ginikanan kang gabos na buhay. Kaya kay riba kan mga koro, kan mga anghiles, nag-oomo, kami sa imo maugmangan nagpapahayag nin pagtubod. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong namurawayan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ay kanang banal, barabod din kabos na kabanalan, kain mga atang na may mibig kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, tinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, sigirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, taining ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo niwat, ipinapahayag, sagkod na ikamag na to. kaya kami nagrurumdum sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, dodolot sa iyong magagurangnan, kayong tinapain buhay, asing kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanin ko mo na magatubang, sin maglingkod sa imo,
Asin nakikimahirap kami na nag-aarang, na kami nagpapaginabang ng hawak asin dugoon ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giram dumakagurang nan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang gabos na klero, si Ringman, girumduma sa imong pagkaherak sa mga tugang, na nagturog sa paglaom ng pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ako asin ta sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namiibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, sa Nuda sa Deo, sa mga banal na apostoles, asin gabos, asing gabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw sa pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan na singkamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Nadugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sin binatuod kan Diyos noon na kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayan sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, din siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, tao mo sa muya, munyan. Asin patawadon mo kami sa samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging tanay natalingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, sin papagkaniguan, na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susugo sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Katuninongan, asin pagkamot kang kagurangnan danay, na mapasaindo, sa Asin kuwan sa pa man. imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan, ng katuninongan, peace be with you. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kordero kan Diyos kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan
mga kasalan kan ginapan. Kordero kan Diyos, tawi kami nin katolinongan. Mga tugang, uyan sa kagurangnan sa Iso Kristo, na hurikan sa iyang mga tinios sa krus. Linigtas niya, enot sa kabos sa iyang ina, sa kasalan orinal. Siyang kodero kan Diyos, nagpaparang ng kasalan kinaban, palalam ngayon naapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Halagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamano, kita kang ngawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ka ng mga nawawala, suminang ang liwanag ng mga nawawala. Tinapay ng buhay, pagkain ng dukha. Jesu panis vitae donum Patris, Jesu fons vitae aquae, cibus et votus noster, cibus et votus noster, in itinere ad Dei. Jesus, food divine, we are strength each day to witness to your love and care, to those in greater need, none fear and far away, may we lead and back to you, all those who gone astray. Jesu panis vitae donum Patris, Jesu fons vitae aquae, cibus et votus noster, cibus et votus noster, in itinere ad donum Dei.
En la vida Jesús sea nuestro consuelo, sea nuestro amigo, el compañero. Siempre podamos responder a su llamada, siempre dispuesto a hacer tu voluntad. Jesu panis vitae donum Patris, Jesu fons vitae aquae. Cibus et votus noster, cibus et votus noster in itinere ad annum Dei. Mamiibig kita. Kagurang na namiibig kami, warasan sa mo na nag-aakaw kan mga nakakaligita ka sa sakramento. Tanganin sa pamiibigan palada na Birhen Maria, sinagat sa langit, makabot kami sa kamarawayan kapag kabuhay liwat. Tuloy kay Kristo, sa mong kagurangnan, Amen. para makaprepare tayo sa dakulaon na solemnidad kan assumption ni Mama Mary. Tomorrow, we can offer rosary, siguro 1 decade or the whole rosary mamaya pag patulog natin, no? Para may ma-offer tayo kay Mama Mary sa kanyang dakulang kapistahan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan ka mo, ang punon kan Diyos na makakaman, sa mayrakon, sa ngarang kanama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo, Amen. idinulutan na banal Eucharistia, lagaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo, sa iring kay Maria, gibuhon ta ang pinapagibo ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Good evening. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the